Asinain hika online ah khan vun khawmh dingmi kha tu kha ka khawmh man ti lo i keimah ka cawnpiaknak tete khan ah a ngaimi ca cu fawi te ko lai. Zeidah si ti si ahcun tunai chat chairman pa nih a chim bantuk khan miphun kip hi Adam le Bawipa Pathian karlak ah biakamnak a thih caah miphun kip hi biakamnak a thih caah nawlngaih nawlngai Laiholh in nawlngai nawlngaih nawlngaihnak kha kan duh lo kan duh lo kan duh lo tikah nawl kan ngai lo ruangah biakam a thi. Biakam thi tikah tu cu biakam a thi ruangah khan nawl kan ngai lo ruangah khan nawl ngai lo ruangah sual kan si. Sualnak man cu thihnak ah a rak i cang. I kha thihnak kan timi kha mi tampi cu taksa pum thi lawng hin pemh a si. I hmuhning thi, lungput thi, cule thlarau thi, taksa thi ti pali kha kan pemh kho ti lo. Hi atu cu kei kha Kawl lakah rian ka ṭuan tikah Kawlmi lak um te Kawl pawl nih khan le ku seih hnalong tongpa ti si. Ku cu taksa, sei cu hmuhning, hnalong cu lungput. Taksa, lungput, hmuhning pathum kha Kawl nih khan an tlaih khawh i ku seih hnalong tongpa ciama chanta bu, ku seih hnalong tongpa pyoshim bu, ku seih hnalong tongpa ciama ba si. Taksa, lungput, hmuhning dam seh, taksa, lungput, hmuhning ṭhawng seh ti khan an kan cawnpiak. Kannih Laimi kha Khrihfa kan rak si ṭhan tikah thlarau kha kan vun pemh chih. Thlarau kan vun pemh chih tikah Khrihfa kha thlarau kan vun pemh chih tikah pali a si dingmi si nain nihin ni han pali ah kal loin pathum ah kan kal ṭhiamṭhiam. I Laitlang lei kha taksa, hmuhning, lungput tin si ti loin taksa, thinlung, thlarau ti si pathum ah kal. I taksa thinlung thlarau ti si thlarau le taksa cu Khrihfa cu thlarau an tlaih khawh cang nain lungput le hmuhning timi kha a lang ti lo. Cu tikah cucu lungput le hmuhning kha atu ah Laitlang le thawngṭha kan chim tikah Bible siang a kaimi nih khan thinlung kha hmuhning lei ah an kalpi. Cu bel siang kai lomi nih khan lungput lei an kalpi. Cu bel siang kai lomi pawl nih rawl na ul rawl na ul i kha thinlung timi kha lungput lei an kalpi he te Bawipa an thangṭhat an lungput Bawipa an pek tikah Bible siang kaimi pawl nih khan le feeling a si an ti. Nan nih cu feeling an kal le biatak nan dawi lo an ti. Cu bel siang kaimi pawl nih khan le thinlung kha hmuhning lei ah an zuan hnawh i hmuhning ṭha ṭha an chuahpi nain kanmah lei feeling pawl nih khan eh kha cu thluak a si eh na thluak na ruahnak si eh na ruahnak menmen si eh tiah ti si hoi sual kan i phaw cang. Sual kan i phawt tikah pali kan tlaih khawh lo ruangah pathum lawng kan tlaih ruangah khan thinlung timi kha hmuhning lei le lungput lei kha kan i el. Atu cu evangelist pawl nih khan hmuhning lei kha an doh. Bible siangngakchia pawl nih khan le lungput lei kha an doh. Kha ti khan kan i tong. Atu cu kei nih khan Bawipa ka zaangfai ka vun dawi ve tikah khan nizan ti ni ka chim ban thong kha zuka samsui pahnih hrin ṭhan ka co ah khan pathum lawng te ka rak dawi ve. Ka dawi ka dawi ka dawi 1992 ni som ka ul ul tikah pali a vun chuak. Pali ka chuah tikah khan a pali ka hmang kho ti lo. Cu hnu ah ni 40 ka ul hnu tu Bawipa ka zaangfah tu cu pali ka vun hman khawhnak ah framework ni ah na kan chimmi tungtlang bun ka vun thiam ka vun ti khawhnak le ka vun tlaih khawhnak kha tuhi kum 18 chung lawng ka lubri rul ni som rul kulnak cu kum 30 le kum khat a phan cang nain 30 le kum thum hmanh a phan cang. Sinain kha i pali tlaih khawhnak kha kum 18 lawng si ve. Curuangah tlaih kha ka rak i harh ve. Atu cu taksa, lungput, hmuhning, thlarau pali ka vun tlaih tikah hmual a ngeih ning he khuaruahhar si, hmual a ngei tuk. Cule ka nun aa remh ning he a mak. Cule Bawipa ka pemh ning hi khuaruahhar si. Zeiruang tiah hmuhning nih khan Bible tampi a ka pemhter. Cun lungput nih khan rawl thlacam tampi a ka pemhter hoi. Cun thlarau nih khan nawlngai tampi a ka pemhter hoi. Taksa nih khan tulio zeidah ka tuah lai timi pawl kha mu nun tam tuk a ka cawnter. Ya tu lio zumtu tampi cu zeidah ka tuah lai, zeidah ka tuah lai tiah biahal an hmang i kei kha bia an ka hal lam kei nih zeidah ka tuah lai, zeidah ka tuah lai timi tuah timi khi taksa lei ṭuanvo si. Hi taksa lei ṭuanvo hlan ah khan ṭuanvo pathum um ee tiah kal zeidah si lungput ṭuanvo, hmuhning ṭuanvo le thlarau ṭuanvo pathum. Na lungput le na hmuhning le na thlarau nih khan a cohlan hnu lawnglawng na taksa kha fial. Curuang mirang holh ahcun taksa hi material tools an ti. The body is the tool of the spirit, the mind and the heart ti si. Mirang holh ah a fiang ngai cu. Our body is a tool of our spirit, our minds and our heart. Hi our mind kha mindset tiah mirang holh ah ti. Mindset timi cu hmuhning thlen paradigm kan ti hmuhning hmuhning. Na mindset kha na thlen lengmang lo cun na ṭhangcho lai lo ti si. Cu hnu ah lungput lei kha our mood and our attitude ti si. Attitude le attitude le mood pawl kha na lungput na thlen lo ahcun mi na cohlang kho lai lo ti si hoi. Mi kha na ngaithiam kho lai lo, mi na daw kho lai lo ti si hoi. Cu hnu ah our spirit, spirit ah khan na spirit nawl na ngai lo ahcun thil na cohlan mi tlawm tuk lai, na lung a fak lengmang lai ti si. Cu hnu ah nawl na ngai lai, na hmuhning na thlen lai, mi na cohlan lai, kha hnu khan na taksa kha kha pathum nih a fial tikah khan na taksa kha tha dam tuk lai ti si kha pali kha tu kha ka vun kalpi. Hi pa ka zaangfah i body, mind, heart and spirit ti ka kalpi mi tu hi kum hra luan kum 15 oh Denmark ka rat hlan thongkhat zak thong hnih le kum nga hrawng khan ka vun doi cu si tu kum 20 lai ka lut cang mu aw hlei riat hlei kua kum kul aw thong hnih le kum hra ah khan Denmark kan rat kha cu kan thok cang sinan kan thok nain mipi nih khan an cohlang kho lo i Laitlang lei cu seven a uk ra lai taksa thinlung thlarau damnak rak phorh lai ti si tikah khan taksa thinlung thlarau timi ah khan mind le heart kha khua kan chiah tikah hal tikah thinlung ah kan chiah ti thinlung zei si tiah thinlung si ko ti si mind cu mindset cu hmuhning le cohlan ning mirang holh ahcun kawl holh in cun amin ne amin ne khan yu cheh amin amin cu hmuhning cu le cohlan ning cu perception cu le heart cu heart kha cu lungput mi ngaihthiam mi ruah thiam piak mi cohlan piak thiam kha pawl kha cu pahnih cu Bawipa nih a kan pekmi lakah a rian ngan taktakmi le a ṭhawng takmi rak simi khan ni khan ṭuanvo tampi kan lakpi khawh lo caah khan a rian tam tuk kha kan tlolh. Kan tlolh tikah kan taksa lawng nih khan a tuar cang. Kan hmuhning kha a kau lo tikah kan hmuhning a bimi vialte kha taksa nih a tuar. Kan lungput kha a kau lo tikah kan lungput a bimi vialte kha taksa nih a tuar. Kan thlarau kha kan lungput le kan hmuhning a kau lo tikah kan thlarau nih khan bia a khiak kho ti lo. Bia a khiak kho lo caah kan thlarau kha nawl a ngai lo tikah kan taksa nih khan tuar. Kan taksa kha pathum i hmuhning bi le lungput bi le nawl ngai lo pathum kha taksa nih tuar tikah taksa cu a rawk silole a tar silole a thaba silole a zaw silole a intuar aw khakha tutan ah khan Bawipa na ka zaangfah a si ahcun hihi ka chim lai tiah ka ti kha tu i rep chiat in hang mi pawl zong cu kha pali kha an zuan hnawh ti lo i event timi vancung zuan lawnglawng an hnawh hnawh tikah si ah cu rep chiat cu zei ca dah si ti kan hal tikah cun mu taksa ca maw si lungput ca maw si hmuhning ca maw si thlarau ca maw si ti kan hal tikah an theithiam ti lo. Kan pumpi zuang lai ti si pum cu zeiruang dah zuan a herh cun ti theithiam ti lo i kan pum hi a sia a thih tikah khin vawlei in a rami cu vawlei ah na kir lai ti kan kirter hoi. Cucu a kirmi cu ma vancung ah kai ṭhan hoi lai kan ti tikah an chim thiam ti lo. An rak zumhmi te khan i put sawh i lattuih caah khan a lang kho ti lo. I atu cu nihin i siapa chimmi cu hi si a vun i tong kho taktak. Siapa nih a chimmi cu cauk pakhat ka rel ti. Cauk pakhat ka relmi ah khan a ti a ti. Adam hi sualnak a tuah ahhin Bawipa nih a thluak zong a lakpiak lo, a lungput zong a lakpiak lo, a thluak fimnak zong a lakpiak lo, a thiamnak zong a lakpiak lo, a lungput zong a lakpiak lo, a thlarau zong a lakpiak lo, a lakpiakmi pakhat hmanh a hrawhpiakmi um lo ee tiah a ṭialmi ka rel i Atu kan nih hi kha kan lak piak lo caan nihin ni ah hrin ṭhan pawl hi kan hman ṭhan dih khawh te a ṭial le te nihin ah ka chim i a si bak a si bak ka ti ve. I Adam Bawipa nawl a ngai lo cangka in zeidah tawn ti sin Bawipa nih a thluak a lak piak lo a lak piak lo a fimnak zong lak piak lo nawl a ngai lomi kha biakam tu kha a hrawk biakam a rawk atu ah nu le va kan i ṭhen tikah khin nu zong kha an thluak rawk lo an lungput zong kha hrawhpiak an si lo an thluak zong hrawhpiak an hmun zong hrawhpiak an si lo an taksa hrawhpiak an si lo an tak hrawhpiak an si lo nain nu le va karlak ah biakam a rawk biakam a rawk tikah a nupi nih kha a vapa kha zeitin ti zong a daw kho ti lo kha dawt kho lomi kha a thluak rawk caah a dawt kho lomi si lo a lungput a rawk caah a dawt kho lomi si lo a taksa rawk caah a dawt kho lomi si lo a thlarau rawk caah a dawt kho lomi si lo biakam a rawh caah biakam a rawh caah khan a daw kho ti lo va le zong nih nupi le fale kha a daw ti lo a nupi zong kha cohlang ti lo kha cohlan lomi kha a thluak rawk caah si lo a lungput a rawk caah si lo cule a thlarau rawk caah si lo a taksa rawk caah si lo biakam kha a rawk nawl ngai lo ruangah biakam a rawk Adam nawl a rak ngai lo ruangah biakam a rawk nain pakhat hmanh rawk lo a sia sia pa Adam cu a sual ruangah a thi ti si i pakhat hmanh a rawh lo si ruangah hi tluk kan sifah le hi tluk in kan rawk tiah ti atu hi tluk kan sifah le kan rawkmi hi biakam a thih hnu ah nawl ngai lo paoh an rawk nawl ngaimi cu rawk lai lo ya tu hin nawl ngai lo in um lo na rawk thluahmah lai nawl na ngai na rawk lai lo khakha tu cu atu biakam thar cu ti Bawipa Jesuh biakammi cu biakam thar cu ti Pathian fa kan ser kha Pathian fa kan sermi kha kan thluak kha thar a ser lo kan lungput zong kha lungthin zong kha thar a ser lo kan taksa zong thar a ser lo kan thlarau zong thar a ser lo nawl a ngaimi ah a kan thlen cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a kan pek cu tikah kan thluak hi ti Adam a ser lio in nihin tiang hi thluak thar pakhat an pe lo kan thin zong hi Adam a ser lio nihin tiang hi thin thar a pe lo kan pum zong hi Adam ser nihin tiang thin thar a pe lo kha asinain atu cu biakam thar kan vun cohlan hnu ah Bawipa nih Thiang Thlarau kan vun cawn cawnpiak tikah nawl kan ngai tikah aa thupmi vialte kha kan vun i fian thluahmah i Moses ṭialmi cu Deuteronomy ngan 29 a hme 29 ka chim lengmang i Moses nih Bawipa nih a kan chimh rih lomi le a kan hmuhter rih lomi cu Bawipa ta lawngte si ko e ti kan hmu kho lo kan thei kho lo Bawipa nih a kan chimh cangmi le a kan hmuhter cangmi cu kanmah ta si cang ti kanmah nih zohkhenh bak hau cang kan ta timi sullam cu zohkhenh khi Lai holh ahcun mu zohkhenh ti ko si mu kan ta timi cu we are responsible timi khi keimah nawl si cang timi khi bia hi dabu hi keimah ta si cang si ahcun I am responsible timi cu ka ta timi cu hi dabu hi keimah ta tiah tial i min khen in chiah ka si loin kholh zong ka rian thianh zong ka rian tisa khum zong ka rian tisa chuan zong ka rian tisa khum zong ka rian tisa kholh zong ka rian i a kuai zong ah remh ka rian dabu i dabu i a santlaihnak vialte kha keimah rian tinak Kannih cu ka ta timi sullam khi kan rian tin hmu loin rian zong cu lai holh si mirang kawl holh ahcun cano alo silon cano tawun vutia lai holh ahcun ka tuanvo tin ruat loin ka ta si za ko ti cabuai cungah chiah i kum 15 chiah i a rop zongah a kuai zongah a thur zongah ka ta sin za ko ti lei khan event kan rak ruah lengmang thil vialte hi thlarau Bawipa zong hi event in ka ta sin za ko cang ti bantuk mu nu le pa zong ka nu le ka pa sin za ko fale zong ka fa si sin za ko ti tikah kan fale kha tuanvo kan lak lo tikah mifim an chuak kho ti lo nu le pa zong ka nu pa se za ko ti nawl kan ngai lo tikah thluachuah kan co ti lo a kham tuk kha vutia timi kha nawl ngaimi le ngai lomi aa dang tuk ee e to ah siapa tu hin chun ca relmi chimmi cu Siapa pakhat nih rel, ca a ṭialmi ka relmi ahcun Adam a sual ahhin Bawipa nih a thluak zong lakpiak lo, a fimnak zong lakpiak lo, cun a lungthin zong lakpiak lo, a taksa zong lakpiak lo. A zate hi a chuh lo, a pek ko, a pek ko. Cucaah nihin ni ah Adam tefa vialte hi thlapa cung kan kai kho, arfi cung zong kan kai kho, ram zong kan uk kho, miphun zong kan uk kho tiah a ṭial le a si bak. Atu cu ti a si, nawl ngai lo. kha aa bunh. Adam biakam a thi cangka nawlngai lo kha a ra. Cu nawlngai lo cu aa thimmi paohpaoh cu an rawk. Ia tu na tim khan nawlngai lo nih ma thluak a hrawh, Bawipa nih ma hrawh tiah biahalnak ra selaw acun ṭha tein kan ruat ahcun Bawipa nih ma hrawh, nawlngai lo nih ma hrawh tiah biahalnak selaw ṭha te ruatmi le ṭha tein a hmu khomi nih cun Bawipa nih a hrawh ti lo nawlngai lo nih a hrawh tiin chim ahcun a lang tuk. Bawipa nih a hrawh cun ziah a hrawh tiin Bawipa kha theih sual fawi te kha kan lungput zong kha nawl kan ngai lo tikah nawl ngai lo nih ma lungput a hrawh Bawipa nih ma hrawh tiah bia kan hal si law event in cun Bawipa nih a hrawh ti ko sih sinan ṭha tein process a kalmi nih cun nawl ngai lo nih a hrawh kha taksa hi te Bawipa nih ma hrawh nawl ngai lo nih ma hrawh tiah kan hal hna seh law chikkhat in Bawipa nih ka hrawh ti caah Bawipa nih a hrawh hman ko event cu sinan kha kha ṭha tein process kan kal tikah cun nawl ngai lo nih a hrawh. I Laitlang ka va kal ah khin ka hawile pawl a thimi tampi na nu le pa sin ka va kal i ka nu ka pa vei na fapa amah hawipa ka si ee ka va ti tikah aw ka fa amah hawi man na si ti aw cu cu ka hawipa ka rak ton ee ti ee ka fa na hawipa cu zu nih a thah cang an ti. Zu nih a thah cang ti kha zu nih maw thah nawl ngai lo nih timi kha hal ning law an ngaihchia tuk lai mu. Anih cu nawl ngai lo nih a thah ti lo zu nih a thah an ti. Zu nih maw mi a thah nawl ngai lo nih timi kha Laitlang kan kan thleilang kho deuh. Nu le pa zong nan fale thimi khi zu nih a thah, kuak nih a thah mu. Pathian sermi kha an puh, nawl ngai lo sual kha an puh ti lo. Hi cu ruangah khati khan kan rak kalpi cang caah khan minung nih khan kan hmuhmi thil nih a thah. Na hawipa nih a hrawh, a hawipa nih a hrawh, a nupi nih a hrawh, a vapa nih a hrawh, zu nih a hrawh. Mu cu hnu ah tikhan kannih nih Bawipa sermi thil te hna khan an rawk te kan ruah sual. Nawl ngai lo nih a hrawh timi khan tlai kho ti lo. Zeiruangah tiah Bawipa nih khan biakam a rawk timi kan tlaih kho ti lo caah khan nu le va nih ṭhenmi hi biakam maw rawk, nu le pa kha maw a dangdang an um. A dangdang ummi khi maw i ṭhen si biakam maw rawk. Biakam a rawh ahcun a dangdang ummi kha komh khawh an si ti lo. Se a dangdang um sawsawh sin komh khawh an si lai. Kha bantuk kha a sullam taktak kan doi ti lo caah khan biakam a rawkmi kha kan nih kan biakam rawk ding kan pemh ti lo i sual nih a thah, sual nih a hrawh, Adam zong a sual caah a thluak a rawk, mu a thinlung rawk kan timi kha si loin nawl ngai lo nih. Cu ruangah Adam nawl a ngai lo hnu ah biakam a thih hnu ah Adam tefa cu an ti nawl ngai lo kha an hman i Bawipa sermi vialte kha anmah rawhnak an chuahpi. Ni nih nawl ngai lomi nih cun Bawipa sermi vialte thluachuah a chuahpi lo mah rawhnak an phanpi. Oh, ka ti khan duhsah tein mu ituan cu kha kha hrifiah ka tuahmi si lo siapa chim bantuk khan biakam Bible ca hi biakam in kan dawi ahcun nawl ngai lo khe lang tuk a lang tuk pehtlaihnak a rawkmi lang tuk sa Bible ca hi biakam in dawi loin pehtlaihnak dawi lo vancung phannak kan kal Jesuh Khrih vailamtah kan cohlan hnu cu a zate kha a za ko ti cang i nawl ngai le kan kal lo tikah khan Khrihfa kan si kan zum tuk i thla kan cam tuk nain thluachuah co lo ee tiah an kan ti lengmang. Zeitin nawl ngai lo tiang kan zuan hnawh lo caah khan i tiang cu cu te lawng siseh mu 7 le minute 29 tiang ka phan i hmailei ah Bawipa kan zangzah kha khui nan rak ngai ṭhan lai i a lang ṭhan thluahmah ko lai. I atu cu khui chung in ah zakhat zahnih thum li ka chimmi kha a tawi kho chung tawi tein ka vun i zuam ṭhanmi si. Cucu rak ngaithiam u law. Ka va America tu tang ka va kal lio han kan nu he ka va kal ah han America ti ne tampi kan phan i siapa kan in tong du ti elo kan tong lo ti an rak kan tong i ko kan te kan siapa an ka ti ti na khui hi ahodah tambik ngai lai te na ruah te nan ka hal ka thei lo ti keimah nih tambik ka ngai ti na na zi zanga ka ngai ati kan nu nih na zi zanga na ngai maw ti ngai na ngai ahcun zeidah na theih ti vancung pennak ka pem chim duhmi cu khui khui nai a tam da deuh i pakhat pa zei ti khui kha hmanh khi voi sawm ka ngai cang ti zei ruang na khui kha cu voi sawm na ngai tiah ka hal i voi khatnak ka ngeimi le voi hnihnak ka ngeihmi khi thiang thlarau na ka cawnpiak mi aa khat lo voi hnihnak le voi thumnak khat voi li voi nganak ka nolh poh thiang thlarau na ka cawnpiak mi hi ka pemh chin lengmang caah a voi nolh khi ka ca ka har lo e tiah ti ca cun nan rak ngaimi nan ngai ciami khui a si zongah khui thar si zong cu khui zanga khui na zin cun thong khat hlei phan cang lai hi kha kha siapa zeirong na cu za khui cu na chuah khui khat te lawng na chuah ko lo tiah ka halmi nam hi Khoikhat te lawng chuah cu ka thiam lo ee. Atu zong hi vialte khoi keimah chuahmi si lo ee. Ka chimmi khi khoi an chuahmi si ka tikah zia cu thengmang cu her uk khat te ṭial law kan rel ko lai za ko te cutin minung nih hrihfiah thiammi si lo. Kei zong hi tu hi ni 40 rawl ka ul hnu ah kum 33 hi ka kal i nikhat hnu nikhat ka ṭhang. Khi ka hnulei 33 lio ah khan cun ka rak theihmi hi atu ah ka vun pemh ṭhan tikah ka ṭhang chin lengmang cu cu khalio ah rak ṭial ning lo din ah atu tu i ka ṭhan ching cu ṭial khawh ti lai mu. Cu ruangah kan nun a ṭhang, kan nun a ṭhangmi kha tete khan mi si ee. Nan nih zong Thiang Thlarau ṭhang nan vun co tikah mu, nan vun pemh tikah nan nun ṭhang te lai, kan thih hlan lo a ṭhang te lai kha. Cuka zan te cu ka vun chim chi lai mu. Nun ṭhan timi a sullam cu ti tipil pe ti, sorry, Johan nih, Johan a ṭial ah khin Bawipa Jesuh hnu a zulh kha a kum kum 30 ah a zulh. AD 30 ah rak zulh. Bethlehem le Johan a ṭial ah khin AD 90 a ṭial. 30 in 90, kum 60 hnu ah ṭial. A nun a ṭhan hnu ah ṭial. Khakha kum 60 hnu ah AD 90 a ṭial lo in AD 30 ah rak ṭial selaw a dang pi zong ṭial kho men. Zeiruangah ṭial ding a tam tukmi lakah tlawmte lawng ka ṭial ti ca khan a duhmi a thim si lai cu. I ninan den bak ahcun Johan a ngan 20 le 21 rel to te an rel ding. Kan ṭialmi hi a tlawm te lawng kan ṭial. Kan ṭial lomi kha a tam tuk. Vawlei nih a tlum lai lo tiah ti caah khan cu vawlei nih tlum lo dingmi aa thim riangmang i tawite ṭialmi hi AD 30 ah ṭial selaw a kum kum 30 ah sile AD 60 ah ṭial selaw a kum kum 60 ah, atu AD 90 ah ṭial tikah cun aa thim ning kha aa thlau, aa thleng kho men, aa thleng kho men. Kei zong tu hi ka vun pem deuh, ka nun aa thleng deuh, ka bia aa thleng deuh aw ka ti khan. Curuangah thil hi ṭha tein nan zuan hnawh a si ahcun nan i thleng thluahmah lai. Ṭha tein zuan hnawh lo in a bawh nan bawh sawsawh ahcun nan i thleng kho te lo tiah ka ti ṭheumi kha si. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Kan i lawm. Asiahcun biahalnak ah khan kan van kal lai i keimah nih pakhatnak kha van hal la. Eh, si, si. Thawngṭha bia na kan chimhmi pawl vialte hi ka van kan van ka van ruah tikah hin 1990 le kum thum kum li in thawngṭha bia na van chimmi vialte le nihin i thawngṭha bia na chimmi ah hin zei kan ti la, ai dang. Ai dangmi cu thla si ti chan hlan lio ah cun thawngṭha bia na rak chim tikah hin hrinṭhannak na rak aupi. Cun khamhnak kong kha biatak tein na rak aupi i cun sual chirnak zong na rak aupi. Cun thla zong na van kan camh na camh hna tikah an tlu. Cun a zawmi zong an dam. Cun cancer zong si ko seh, minung tampi nih tisa in luatnak an hmu, thlarau in luatnak an hmu, thinlung in luatnak an rak hmuh. Cu tikah cun Siavan ram kan Khrihfabu a ra la ti thawng rak theih paoh ah hin rak ruahmi cu thla a kan campiak la le kan dam te la ti hi an i ruah chih bak. Zeitik ah thlasia ka di hin thlacamnak auh ti la le ka chuah ve la le hmai ah thla a van ka camh la le ka zawtnak in ka dam la, ka thinlung retheihnak in ka dam la, rian ka ngeih lomi zong in rian ka ngeih khawh la timi thluachuahnak kha zeitindah siapa thawng hin ka hmuh la ti hi tampi nih ruahchannak ngeihmi si. Tahchunhnak in si tutan zong ah hin si ko. Kan Khrihfabu a ra la kan van ti mi cheukhat nih cun a thla cam ti la le ti phun zong khan a bawhmi zong hi kan um ve men ko la. Asinain khakha a si ti lo. A si ti lo. A si ti lo tikah khan na van kan chimmi ah khan nawlngeihnak lei deuh in a hung kal cang tikah hin ka biahalnak cu hi si: zei ruang ah dah asiah zei nih dah hlan lio i event kan ti la maw, hlan lio i rian na rak ṭuan ning, Pathian rian na rak ṭuan ning le thawngṭha na rak aumi kha aupi ti loin, olnak kan chim sen kha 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 le kha kal ti loin atu bantukin nawlngeihnak, hmuhthiamnak, ruahthiamnak, toidor nun, rawl ulhnak lei tu hi kan kal awk a si timi nih na nun an thlenmi chungin hika ah thawngṭha na kan chimh tikah hin cucu kanmah zong nih zeitindah kan nunnak ah hin i lak ve hna seh ti na kan duhmi siseh, cun makha zeite nih dah atu bantukin thawngṭha bia na kan chimhnak hi ai thlen ning a si timi te kha van hal ta pakhatnak ka duh. Amen. Siseh mu, sepak a lawm tuk. Tuzan zong ah thlacam piak kho si ko lai mu. Thlacam piak kho si ko lai mu. I 1992 Mas thla ni 25 ah khan ni 40 rawl ulhnak ah kaa thawh ve i kan nu he kan i thawh i Mas thla ni 25 in May thla ni thum tiang ni so rawl ulhnak zong va phan. I kan va phan tikah kei kha tlang cungah khan Bawipa ka ton tikah khan hlan lio ka rak ruah lio i a si kho lai lo ka timi vialte khi a si kho thluahmah. Keimah caah khan i 1972 ah hrinṭhannak ka co ve i Bawipa ka pa tiah ka au i 72 in 1992 kum 20 chung i vawlei cungah cun hmasa kho ti lo vanram talak ka ngah te ko lai tiah vanram ngah ding ka rak i timhmi vialte kha khan i 40 chung khan ka vun ton dih. A si khomi lawng te kha si cang. Asinain a si maw a si kho maw ti rak ka hal u law a si colh lo. Bawipa nih khan a si kho tiah ka chimh dih cang. A si kho tiah ka chimh dih cang caah khan a ka co bak ka ti bak ve. I 92 May ni thum ah cun Bawipa nih ni 40 ka dihter i khan cu a si khomi cu ka zuan hnawh le tiah ka zuan hnawh cang. Ka vun zuan hnawh tikah 92 October 93 94 kha Kawlram ah rak kir colh loin Korea te hna kan kalter hoi. I 92 pahnih May thla in October thla tiang kha Philippines ah kan um rih. Cun October thla kan Korea kal ding tiah an kan ti i Korea kal ding kan i tim. Siang cu kai ko cu mu siang kai pan. Ka kai pa kai pa 93 rak phan. I Korea kal ding cu kan i tim ṭhiamṭhiam i siang kai pa sa khan a kal kho lo. Khati khan 94 March thla lawng siang ka dih caah khan March thla siang ka dih ah khan Korea cu kan kal. I 94 92 ni sawmrawl ka ul in 94 ka phanh tiang khi Philippines ka um chung khi Korea lei in nun an cawnmi vialte kha a thawngpang lawng ka theih i a ton ka tong lo. Ka rak ton lo tikah Philippines kha cu phiat lan lawng te khan rak si ve cang keimah bantuk lawng te khan si cang. I rawl ulmi tiang khan phiat lan lawng te kan kal dih ve cang. Philippines phiat lan lawng te kan kal dih. Kan kal tikah Philippines in Korea lei ah thlacamnak tlang le rawl ulnak le Korea i Bawipa nih hmanmi Khrihfabu pahra va zoh ding ti kha si. 94 April thla ni riat ah Korean kan i thawh lai ti si. April ni hra in kan, kan, kan zoh le ni 20 tiang ni hra chung zoh ding si. I April ni riat ah i, i thawh ding si khakha a kal dingmi kha mah tangka tein kal si. Korea kha nangmah na tangka tein nangmah thluachuah i kawl ti kha si. Philippine pawl cu anmah le an tangka tein thluachuah kawl ding ah an i thawh i cuka cun General Santos timi ah hin nuhmeinu um. Nuhmeinu cu a dum bak a zuar. A dum bak kha dollar thong li in a zuar i Korea cu kal. A dum zuar a dum a dih bak ve. Dollar thong li in Korea cu ra ve. Cun a dang pawl cu tian tuah kan ni upa hi cu dum zuar ding zong nei lo Kawlram le phaisa kan nei lo. Kal ding kha kan duh cang nain kal phaisa kan nei lo. Kha kan Manila i ban bang bang ban bank bank mu bank bank Manila i bank nganpi hruaitu pa kha le a nupi nih khan kanmah ta kha thong ruk hlei thong sarih lengmang si mu an kan pek piak. Kha kha annih cu chim hlah u ti si. Kanmah kha chim hlah u ti si pek pek tu kha. Tikah nanmah pahnih nan kal lai ti si tikah kan nu he kan kal ve cun Philippine mi nih tangka na pek cang maw ti an ka hal lengmang. Kan hawile pawl nih khan e kan pek rih lo kan ti lengmang. Sinain kha pek ning kan hal paoh kan pek cang e ti si lengmang. Nan cu pek cang sia ti si. Kan i thawh tiang hei pek cang ti kan kal cang. I Philippine cheukhat nih khan theithiam lo i tangka ke minung pakhat nih thong kha zaruk thong kha zali an pek cio tikah cu pek hnu ah khan an zal ah hin dollar 1000 an i phorh cio. Kan in cu piak khan an phorh ning an nei ti lo cu. Kei ka zal zong a um lo kan nupi zal zong a um lo. I nan pek cang maw te kan pek cang pek cang a si e ti si. Kan i thawh le khan angki le vei cawk hau hei. Khop te hna hi cawk hau. I kan ni nupa kha khop nei ti lo i tikah khop an kan cawk piak tikah khan mirum pa ṭhuan nih khan ban pa nih khan va cawk piak ti soi rua an kan cawk piak. I an kan cawk piak i cu tangka kan i ken ding an kan pe bak lo cu. Pe bak lo. Kan i thawh kan va kal. Kan va kal i Korea cu sorry kan i thawh hlan ah khan a kal dingmi kha minung 212 hrawng kal ding an si. Cucu kan kal lai zarh te bak ah hin hmaizarh kan kal cang ti bak ah hinမြောက် Korea nih Tawng Korea kha anu myung na kah lai ti si atu lio rep chia he a lo pa atu lio rep chia rep chia kan pa le pawl he a lo bak mu rep chia kan kal ding he a lo ngai. မြောက် Korea တောင် Korea kha anu myung a kah lai ti sang. I a kah lai ti tikah cun Philippines i kan pale minung zahnih hlei na kal dingmi kha 70 lawng an tang. 73 lawng tang cang. Culo 130 kha phaisa an pek dih cangmi bak kha an cancel ko. Korea nihမြောက် Korea nih တောင် Korea Seoul kha numyong ka lai ti sun a kan kan thi lai ti kha lai ta i an cancel dih. Cu cancel mi khan kan nupa zong kha nan kal lai maw ti an kan hal. I kei nih kan kal lai e ka ti kan nupa kha i kan i thawh ve tikah cun kan zate zan hi hlei ni kal ding mi khan 73 lawng an kal. 73 a kalmi cu thi ngammi ti ti he si lai cu rep chia bawhmi kan si lai cu thi ngam kan kal i Korea ka va phanh tikah cun Philippines a kalmi zan-hnih kan rak i timh lio zong khan kan i kan i tong hna kan i hmu hna. Korea kal dingmi kha kal ding ah tom in kan i hmu hna. I Philippines a kal dingmi vialte kha Korea i rawl ul thlacam le rawl ul thlacam tlang kan va leh la lai cu le Korea i thluachuah cawk bikmi bu hra kan va leh la tiah kan ti ko na bu khan ani kha va kal i leh la kha a si ko na bu khan kan va kal la thluachuah kan co lai ti bang an i tim dih. Nun cawn le vei cawn kha an i tim lo. Hmuh cang kan co ve ding ti an i tim dih. Kan va hmuh lai kan co lai ti khan i tim dih cang. Kei zong kha anmah nih an kan cawnpiak ve kan va hmuh i cawn pakhat kaa tim ve cang. Oh, hmuh ngah colh ve kan i tim i kan va hmuh lai Kawlram kan phan chat co cang kan co lai ti kan i tim ve cang. I lampi kan va kan va zuang i Korea kan va phan ah khan Philippines ah kan hruai kan pastor pa nih khan motor cungah bia chim bus cungah khan bus cungah bia chim i 212 kal ding kan si tu 70 lawng kan ra. Atu 70 hi bus pathum kan hlan i bus pathum kan kal i bus pathum kan hlan. Hi atu rami zong hi Korea rawl ul thlacam cawn ding ah le Korea Khrihfabu ngan bikmi pahra zoh ding ah kan ra ko nain mi tampi cu a zoh zia zong nan thiam lai lo i a hmu zong nan hmu lai lo i a lawng kirmi nan tampi lai ti cang. Zeicahtiah Philippine lungput nih khan a cohlang kho lai lo ti. A rami pawl an lungput nih khan mu a pemh lai lo a ti. Pemh lai lo tikah kei kha Kawl lungput ka si ve tikah mu Philippine pawl ka zoh hna i rawl ul rih lomi an tampi cu kei khan i som nih ul cangmi kan si. Rawl ul lomi an lungput ka zoh tikah a khuapi ding khan i tim cu van rak lu chin ka chin ve le van rak ka lo lai van rak bantuk sa ti bantuk khan mu lu chin chin te hna i khuapi colh bantuk khan Korea pawl i rawl nu thlan cangmi khan khuapi lai Philippines kan put lai kan co colh dan ruah cu khati khan si. Pastor pa nih khan a zoh zia zong nan thiam lai lo, a hmuh zia zong nan thiam lai lo i zero na kirmi nan tampi lai. Curuangah zero kir lo dingin Thiang Thlarau bawmhnak hal in zeidah an tuah timi a hme bik tiang khi na mit ah khin a hme bik tiang khi mu daithlan loin nan kal lo ahcun nan tlolh lai ti bak kha si ko. I kei kha Philippine pawl ka zoh hna i ka hmuh colh cang. Rawl lomi pawl an biachim mi le an umtuning ka zoh tikah khan ka hmuh colh cang. Korea kan phanh cang kan kan phanh zan bak ah rawl kan ei. Rawl kan ei tikah cun Philippine pawl cu Korea rawl an ei duh ti lo. An ei duh ti lo. Kan ei duh lo ti sang. Keimah pakhan ka pek cang, an ka nam chih cang. Korea rawl kha an ka nam chih. Kei minung pakhat nih minung pahra pakul rawl cu ei ai kho ti lo. An ka nam chih pahnih pathum cu ka bawmh nain ka puai a reng tuk cang. Cu aa rengmi an hmuh ko na bu cun an ka nam chih ko cu rawl cu an ka pek ko cu. Khan eh hi cu si pastor pa chim hman cang. Philippine pawl anmah duhning a kalmi an si. Korea duhning cun pemh kho ti lo. I kei nih ka ei lai ti kimchi vialte kha ka ei piak hna. Khan cun zanlei ka vun zoh na i Philippine rawl a thaw lo tuk ti khan an phan zan bangin Philippine Korea rawl kha negative in an chim cang. Korea rawl thaw lo, Korea san tlai lo, kan rak ruahmi Korea le kan phanmi Korea ṭha lo khan chim thluahmah cang. Ah hi cu kan ton cang lai hi te ka ti ve cang. Khan cun kei kha ka ka ready ve cang. Voi zei tan ton ka ready. Kan vun ready. Cu tikah tlang cu pakhat hnu pakhat an kan kaipi. Biakinn cu pakhat hnu pakhat an kan kalpi. I Korea tamra pa rawl ulnak tlang an kan kaipi. An kan kaipi tikah Korea tamra pa cu tamra Kim Yong San si i tamra a si hnu ah ulmi si loin tamra a si hlan ah ni som le rak ul i khan ni som le ul le Bawipa nih a rak chawnh i Korea rampi ka thlen duh. Curuangah ka nawl na ngai lai maw? Ka nawl na ngai ding sin tamra kan pek lai tiah a ti. Tlangcung rawl ul lio bak ah khan Bawipa nih Korea rampi thlen ka duh. Curuangah Korea rampi thlen ka duh i ka nawl na ngai lai maw? Na ngai ding tamra kan pek lai. Hi tamra kan pek ahcun ka nawl na ngai na ngai lai. Na ngai lo ahcun kan pe lo ti kha si. Tlangcung bak rawl ulnak bang ka ngai lai tiah a ti i tamra a pek bak. I cu tamara pa tamara si le bang kan va kal ve ko cu mu. I kan kan kal lio tamara rawl ulnak ti si cang. A ngai cu rak ul lio tamara si rih lo. Tamara si hlan pi ulnak si nain tu cu tamara rawl ulnak ti si. Tamara rawl ulnak zong va kai. Kan va kai tikah a cung kan va phan cu kha tamara rawl ulnak i a rak ul hmasa bik pa pastor pa kha thla a cam tuk nak thingthiri a phoih ti si thingthiri a phoihnak cu thing thing mi kha a tlaih i thla a cam lama thei ti lo ti ti lama ti lengmang thingthiri kha pong hnu amen ti ti si cu hi thinghram a pong aw thingkung hi tia pi kha mu tin a tlaih i thla cam i a tham a chuah tuk maw si le zei singa ti la ka tin a cam a cam cam thingthiri a pong hnu amen pong sia ti du na so nan a pong hnu a thei ti si a pong hnu kha a thei lo i thingthiri thingthiri pong hnu khan thinghram pong hnu khan eh te a rak i thang i amen ti ti si oh ka pawl kha i ani cu zumhnak le nawl ngaih kha fak tuk nan dawi i zumhnak lei kha cu kei zong ka dawi ve cang nawl ngai lei kha dawi kho rih lo i ani kha nawl ngai le an dawi lio si tlangcung cu nan vel lai ti si lan shau law zoh u ti si kan nu pang cu kan vel ve cu kan vel ve tikah kan nun hin ekrim ka theih ti cu I na hrut tuk. Laitlang ah na ruah. Laitlang cu khuatali tlang khi cawkalnak siakalnak in ek an hmang cu mu. Khakha ani cawkalnak siakalnak cu a long ngai cu tin kalnak cu si. Laitlang ah na ruah. Laitlang Laimi cu cawkalnak le siakalnak ah ek ek an hmang. Korea cu thluachuah co tuk mi ram na en kei zong kha event ka ruah cang cu mu process ka thei lo i mu. Korea cu thla cam tuk mi a thianghlim tuk mi kan kut an i kholh lo hmanh ah kan si mi si tin ek cun ek lai tiah ka tian ni a si tak ti a ti ve ko i dai ve ko i cucu cu ek rim nam mi cu ek bak sak a si ko cu kha cawkalnak bantuk lampi kha cungah pakhat tang a tang pa kha pakhat si kan i kha cungah si ek rim rak lam mi cu si tang pa kha thla a va cam kan tang ahcun thla a va cam i ek cungah va dir cang rua thla a cam ah khan so le a cam hlan deuh maw ek cungah va dir a cam lio ah dir te hlah thla a va cam mi cu Bawipa zei ruang ah dah Korea mi cu thluachuah na pek i Philippines mi thluachuah na kan pek lo Korea mi cu zeidah an i dang an i dangnak zeidah si an an zum zeidah an zumh hlei kan in zum ve ko Korea tluk kan in zum ve ko Korea tluk kan in theih ve ko kan ram zong thla kan cam ve ko zeirong na Korea hi tluk thluachuah na pek i Philippines cu thluachuah na kan pe ve lo timi kha ka cam mi si a ti zeirong na Korea thluachuah nan pek Philippines na kan pek ve lo zeirong Korea cu hi tluk na pek thluachuah na kan pek te kha he ka a ke kha tin a va lam lam kha kha ek kha a va lam lam a va lam lam i kan keden i ka kuami khi i a kuami khat lang na va lam ko cu I kan keden cu Philippine Korean kal company B pa Brother Francis kong company keden kha kan pek dih. Keden cu a khat ding kan kan keden a khat dih. A kuami cu te hi si a keden kua kha ek khat lakin a va lam ko cu. Voi li voi nga voi hra vai nawl ru. A vai nawl a va lam cang. Thla ca cam dih cang. Kan zong cu thla ca kan cam dih ve cang. Tu cu kiar ding bel kha an tim kiar ding ti bel kha ti tum si. Kan vun kiar cu kanmah kan kha kan pahnih bia kan i ruah tu khan tlawmpal kan tlai lio ni zan vun kiar hmasa i ka i ton nang hmun an phan ni cang. I ton nang hmun phan ah amah li ek rim an ti cang. Lam mi pa nih khan ek rim an ho dah ek lam tiang ti aho pawl nih khan ah ek cu kan lam lai lon ti cio ve di. Khoi nan lam ko ek rim an khoi nan keden rak lang taro a zoh hna i midang keden vialte zoh ek um lo amah keden zoh amah ek ek le khat cang. Khai 73 Philippines kalmi pastor an tampi cu. Zei an ti hlonh ko keden thar cawk ko ti si ko Philippine lungput cu kha ek kha keden kha mu hlonh law keden thar i cawk ti si cucu pakhat hnu pakhat an tlun tak thlanglei an zuan tak tlangbo in thlanglei an zuan tak hlonh law keden thar i cawk ti an kal tak pakhat hmanh nih bawmh lawng bawm lo ruah ṭha lawng pe lo hlonh ti kha bawmhnak cu si a donghnak bik ah cun ni kha hlonh ding ah le a lak lo keden phoi hmanh cu a ningzak a phoi ngam lo tin a ek zoh i a mitthli rak tla kan nupa cu kan va phan kan ni kha hnu bik le kan i cang cu pa nih cun brother Van a ti zeidah ek ka lam hi zoh tuah ti ka zoh cu kei kha hriangpi mi ka si hriangpi ah cu ek ceu cu ka thiam tuk cu fung hreu ceu cu ka thiam tuk mi si ka thiam bik mi kha ani nih khan a rak i harh bik mi rak si ve mu cu kan nu hi ka cawih piak lai mu ti zeitin na cawih lai ka ti a i kan i putmi kha kan phauh lai i na ka toih lai i funghreu ka cawih lai ka ti cu khoi brother Andrew keimah nih kan cawih piak lai ti brother Van na thiam lai maw ti ka thiam tuk khoi phoih ka ti ka phoih piak i ek cu lai lei funghreu kha lak i funghreu ka cawih ka cawih ka cawih i a hang ca ka toih ka toih ka toih Ka cawih dik cikcek. Cu a in a ka tuah i thiang cikcek kan hol piak dih. Thiang cikcek a rim hmanh um ti lo. Ka Brother Andrew ti ti a thiang lo maw thiang thiang maw thiang kha i denh ti. Zeitin na tuah ti ka cawih ko cu kha a ka hmuh ko cu ka cawih maw cu a foi tuk in ka cawih minute pakhat pathum han ka rau lo. Hriangpi ka rak ummi thluachuah cu Korea va lang. Hriangpi rak um hlah ning lo Rangoon rak chuak ning lo. Rangoon a chuak ning Hakha chuak ning lo. Mu kha hriangpi ka va ka va ṭhanmi thluachuah cu hriangpi cu thingkung cung kan kai kan ek kan ek ko cu mu kan i foih tuk cu mu kha kha ka cawih piak dih tikah cun ani kha zeihmanh thei ve lo aa lawm tuk kan tlung hna kan tlung i kan tlunnak hotel cu kan phan kan tlunnak hotel Olympic Hotel si cucu keimah nih ek ka ruh piak caah khan angki a ka cawk piak Angki kha hi bantuk angki dawte dawr ah va kal i va cawk i zanlei ah thlacamnak ka pek lai tiah angki cu a rak put. I zanlei vei hotel Olympic Hotel chungah i tonnak cu um i cu i tonnak ah khan angki cu rak i put i i tonnak thla ka va cam ti. Thla ka va cam cu Bawipa na ka chawnh cang ti. Bawipa na ka chawnh cang. Chawnh cang. Thluachuah na ka hal i thluachuah kan pek i na duh lo. Philippine pawl nih thluachuah nan ka hal i thluachuah kan pek hna i nan duh lo. Nan kirtak dih. Atu cu miphun dang na lak cang tiah ka ti a ti. Cu tikah cun a ka chawnh i aho nih dah lak bawipa ti tiah Kawlpa nih lak cang tiah a ti. Zeitin dah lak khawh ka ti. Thluachuah na halmi kha ek ruhnak na ra. Ek ek in a ra mi Korea pawl hi ek te hna an rak ruh caah hi thluachuah an comi si. Nang nih na ka hal ve caah ek kan lamhter. Ek kan lamhter i cucu Philippine mi vialte pakhat nan, nan rut duh lo. Kawlpa nih a ruh dih cang, a lak dih cang. Ti bak ah khan Bawipa a chawnh cang kan kan i pumh dak bak a ṭap ko cu a rai a rai kan pumh dak a dir i a rai ṭap cang. Tati khan lai ti kha sang i a dir i nihin chun ah ek a lamh mi vialte le vei kha Bawipa sinah thluachuah ka halmi te kha tete khan cang. Thluachuah ka hal i Bawipa Korea mi cu zei bantuk minung nan si Philippine mi zong zumtu kan si ve Korea pawl cu kan zum ve ko zeidah an zumnak a hlei mi um zeidah Korea cu thluachuah na pek Philippine thluachuah na kan pek lo tiah he ka ka lamh mi kha ek ka lamh mi kha a voi tam tuk ka lamh mi kha a ben di cang a hak ti cang mi kha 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 hohmanh kanmah Philippine mi kha kholh kan duh pastor kholh hlonh nan kan ti di kan zong hlonh ka tim ve kha kha van nih kha a coih dik cikcek ka hmuh ko a coih le hmanh ka hmuh ko nain ka duh nemam lo ti ka coih duh ve lai lo ti atu cu Bawipa nih Kawlpa nih lak di cang ti e ti khan cun tete khan ṭap cang khan cun Korea mi kha Philippines mi an ṭap dih cang i keimah kha rak kan pe ṭhan lo ti na thluachuah rak kan pe ṭhan lo ti ti ding khan an cang dih cang a zoh bang kan zoh dih cang kan nupa kha kan vun thla kan vun cam dih cu Philippines pawl cu tangka dollar kha an rak ka ang hi a khum bak an rak khum thluahmah ko tin tin Zero kan phaisa kan ken lo cu man thong khat te hna kan fang hra fang kul zakhat an kan khum piak an kan khum piak i cu zan thlacam di bak cun dollar zaruk kan an khum man cang cu zaruk kan khum kan nu he piak kha man kan i kan lo mi kha zaruk kan nei cang i zeidah ka cawm sa dan kan bawi cauk ka cawk hoi Korea i atu i thlacamnak cauk cu ka cawk hoi ka cawk i cucun thaizing cun khati khan kan mun chim i tati kan mun khan tikah khan bei Bus cungah cun Brother Booth nih cun biachimnak a ka pek cang. Na ek ruhmi kong le zeilawng na ek na ruh timi kha mu. Zeilawng na ek na ruh, zeiruang dah ek cu na ruh i na kholh piak. Zeitindah na lung chungah rat khawh mu. Ek ka ruh dah timi na thei cia maw timi tu kha mu. Tati khang law ti cang. I tati khan kei zong kha tati khan ning ka thei lo eh kha lio kha. Atu nan nan mi hal lo. Ka cawn ka te hi khan ding bia zong ka thei cia bal lo eh. Ka vun dir bak a ra ko. Ka vun dir a ra i atu Korea ka ratmi hi thluachuah cawn ding ah ka ra lo, nun cawn ding ah ka ra. Ti bang ka chim ko cu. Thluachuah kawl ding zong ka ra lo, nun cawn ding ah ka ra. Korea pawl an, an tuahsermi copy ding zong ka ra lo, a sullam kawl ding ka ra. Cun Philippines ka hawile pawl kha Korea pawl sin nun nan cawn lo i thluachuah kan rak kawl sawsawh cu nan hmu hlei lai lo. Japan pa si zongah Korea pa si zong nan hmu hlei lo ka ti. Cui kanmah kan pahnih nupa kan kalnak a petu kha ban okṭha pa kha Japan su. Japan si Japan nih Philippines lakfan hrim mi rak si. Lakfan hrim mi si atu i vei an nupi Philippine nu ṭhit nain Philippine pawl nih khan lakfa tiah an rak an rak hmuhmi si. Lakfa lakfa an rak nautatmi si. Khakha kei nih khan Philippine mi cu nun nan cong lo, nun nan cong lai lo, cu nun cong nan i tim lai lo. Zeiruang an tiah coffee nan i tim so i Korea phan cang thluachuah dong nan i tim i kei zong ka rak i tim ve tu ka rak phan ka pemh cang. Korea pawl ka coffee lai lo, nun zong ve thluachuah zong ka lai lo, nun ka cawn lai tiah ka ti. Kha ka timi kha but te ka ti ka ti dih a dih cang. Zanlei ni a tla i ih kan vun phanh kha cu upa nan rak kan au i kan nupa kha tuzan cu nan i ṭi lai lo nan khan ah hotel pakhat khan khat ah kan nupa kan i ṭi mi si mu cun nan i ṭi nan nupa nan i ṭi lai lo ve Philippine rami tan nupa nih khan an pa nih khan keimah he ka i ṭi lai ti an nu nih khan kan nu he i ṭi lai ti nan i ṭi kho lai maw ti an kan hal i kan kalnak vialte kan pek piak ti kha an chim fawn lo an chim fawn lo ti kan nu kha zeitin ro ti an min khan kan chim Evelyn le Sadi nih Evelyn nih kan nu he ka i ṭi lai zan ah Sadi nih kan pa he kan i ṭi lai tiah an ti nan cohlang kho lai maw tiah an kan ti kan nu nih ka cohlang kho lai maw ka ti kan khan a ka hal i ka cohlang kho lai ti sila kha i pi ti kan nu le nupi cun i ṭi an pa ban October le ke kan i ṭi hotel ahcun cu tikah hotel kha ihkhun kha nupa ihnak sa kan inn pakhat lawng um kan inn pakhat lawng keimah nih ka ruahmi cu Kawlram in Bible siangngakchia kan si ca khan mu ani cu ban October sa khan amah ban October cungah it selaw Kawl Kawl hmuh ning in mu kei kha a cungah i ve cu ka duh ve to ca khan a tang ah ka it lai te ka ti i khan chung kan lut i kan vun tong i zan pariat vun phan ah khan ban October ka chimh Brother Sadi nang ihkhun cungah it law kei hi a tang ah ka it lai mu kei cu Kawlram ah tang ah it lengmang mi ka si ka thiam tuk tang ka it lai mu ka ti ani nih nang a tang na it ve kei zong tang ka it ve lai ti ihkhun kha kan it ti lo ihkhun kha hohmanh kan it ti lo kei tang ka it amah kha tang ah it i ihkhun tang kan i chawn ihkhun tang kan i chawn i cucu varsa nih kan thaizing kan tlung lai a ti Kan phanh zan hnihnak ah a si mu. Zan hra um dingmi a si. Zan hra um dingmi si zan hnihnak thaizing cu ni thumnak sang lai. Thaizing kan tlung lai kan dihlak tein a ti. Kei nih oh nan tlung lai maw ti ti. Ni hra chung zan hra chung Korea rampi lila ding tiah kan timi kha nan lila lai lo maw ka ti Brother Van tiah ti aw. Korea Korea thlacamnak cang lila mi hi ti voi ruk ka ra cang ti. Palsadi kha. Atu hi a voi sarihnak an si a ti. Voi sarih kan ra i voi khat hmanh nun kan cong lo. Korea pawl nun kan cong lo. Korea pawl kan zoh hna i thluachuah an comi hi a si hlei lai lo tiah kan ruah. Korea pawl hi thluachuah an cawn ti zeidah an nun ah lak dingmi zeihmanh dong an zia le chia tuk fawn a puar le an puar tuk fawn. Korea pawl tluk a chiami hi an zia le chia tuk fawn an lung le sau lo an kan chawmhmi le duh nung lo an rawl pekmi le thaw lo a sik an kan sik a zuan an kan zuan hnawh ka ti voi ruk kan ra i nun kan cong lo e ti nun kan cong lo e ti nin bus cung in a chimmi kha Korea ka rak kawlmi si a ti voi ruk ka kawl i ka hmu lo nangmah nih bus cung na chimmi ka hmuh cang Korea cu ka hmuh dih cang ka hmuh dih cang ka hmuh dih nak sau tuk cang cun nun ka cong lo nihin bus cung na chimmi kha ka rak kawlmi si ka rak kawlmi hi Korea ram chungah si loin Korea mi hna sin si loin nangmah na chimmi kha si nihin bus cung na chimmi khan a phi kan ngah dih cang kan nupa in thain cu kan tlung cang lai kan rak kawlmi hi van ka ka in a chuak cang caah nun kan cawn lai nun cawn cu Korea thengmang cawn hau lo Philippines kan cawn lai kan ti kan kir cang lai ti i cucu a si tak e ka ti bia kan i ruai zan khot i biak bia kan i ruah ko cu zan khot i ilom bia kan i ruah ko cu anni zong zan khot an i ruah thei hlah mu bia kan i ruahmi hi keimah ka chimmi lawng te kha chim cang nihin na chimmi le nihin na tuahmi le ek na ruhmi pawl kha Philippine pawl nih kan pemh lo bikmi si a ti kan pemh lo bikmi kan ton lo bikmi si nangmah nih khan na vun ton thluahmah tikah cui na vun ton thluahmah tikah khan ti ve nangmah sin tu in khan ka hmuh cu ruangah thain kan tlung lai ti kha zang khoi bia kan i ruah i ani zan thain zan tlung cang an tlun hnu ni riat zan riat cu kan kan kawl ri ko cu kan kawl i biakinn an kan kalpi thlacamnak caan kan kalpi Khrihfabu an kan kalpi a donghnak le ni riatnak kan phanh kha cawn ninga nak si cawn ninga si zarhte zarhpi cawn khan i kir ning an si cawn ninga nak ah khan bala Paul ki chup kan va phan hoi zan pum kan vai pum Paul ki chup kan kan i pum tik an rak an chimnak ahcun Paul ki chup kan i pum thlang thlarau cawl cawl lai aw kha phunphun chuak lai vancung lo lai ti khan rak kan chim hoi kan ni khan Paul ki chup kan chung an lut ahcun thiang thlarau cawl lai pum an thok kan thiang thlarau cawl cang cang lai Pentecost ni bantuk in an ti cu Pentecost thlarau cawl lai van aw te hna zong kha lang lai aw zong hi phundang pin rai vancung phan na lo e ti an ti ti khan kan i cawn ning ah zan kan zan zan khuadei pum si mu kan vai pum thiang thlarau ṭhawnnak a rat zong cu ka thei lo vancungmi aw zong cu ka thei lo khuaruahhar sim zong cu pakhat hmanh ka thei lo zan khuadei bia kan kan i pum cucun zan khuadei cu kan phan i ka rak khi event timi mu vancung na rai timi ka bawhmi kha pakhat si lo anmah nun cawn dingmi ka rak thei ti lo. Cu hnu ahcun zarhte cu van phan zarhpi ni zing zing kha Paul zong kichup cu kan i pum ṭhiamṭhiam lai ti si hoi i kan vai pum hoi. Paul zing ko cu Korean a rak phan i zarhte ni a rak phan zarhpi ni phung chim kanmah kan phanh ni bak hmasa bik phung a chim si. Cucu kan vai pum cu minung cu kan tam taktak a biakinn cu. Kan nih kha nangan chatang kan ṭhut i kei kan hruan Paul ka chim phung chim lai thazang kan ngah lai thluachuah kan co lai tin kan ka bawh hoi a dir i phung rak chim cu keimah nawl si ka nawl nan ngai lo nan chuak ti hoi cang. Paul ke chim nih khan hika bu pawl kha keimah nawl si hi Khrihfabu cu keimah nawl si keimah senior pastor ka si nawl a ngai lomi cu chuak ti hoi cang. Cun ce thluachuah a co tuk a ṭhing ka ci tuk ka ruah cho tuk mi pawl ki cu zeihmanh si tung lo ka nawl ngai lomi chuak ti ko hi te hi tluk in ma ve Bible siang kai mi si tung ka foi tuk ve hi tluk in ma hru ka ti hoi cang hi ka lung dong hoi cang ka lung dong cu biakinn kan vun di kan vun chuak a inn hmai bak ah an biakinn hmai bak ah khan Khrihfa upa le Khrihfa upa ni vel ko cu an i vel an i teng i an i nam i vawlei an i vel ko cu ka hmu hoi aze Khrihfa upa le Khrihfa upa ni vel hoi ka ti hoi kai ka Khrihfa upa le Khrihfa upa ni vel hoi ka ti khan an von i vel dih cang ka khan an tho i an motor chuan lut ve an kal ko i biakinn cu bus cung an kai i a kan kalpi tu pa pastor pa nih khan Paul cu ka biakinn na pummi cu thazang na ngah maw tiah ka hal cang. A ka hal tikah si kei nih khan thazang ngah nemmam cu thazang pakhat ka ngah lo. Ka nun a tla tuk cang ka nun rawk tuk cang a ti zei tin ti Paul cu phung chimmi kha keimah senior pastor ka si ka nawl ngah lo chok a timi zong kha ka duh bak lo. Cun biakinn hmai ah Khrihfa upa pahnih an i vel bak ma ka hmuh bak keimah bang ṭha tein ka hmuh an i vel bak an i ṭhua Khrihfa upa hna i ngaih i vel lo bak ding timi kha an i vel. Cucu an i vel i motor chuan ka an kal. Cutikah cun pastor pa nih khan a si le bia kan hal lai mu ti a ti. An i velmi kha an i ngaithiam ṭhan maw silole an ka ti khan mah an i vel ko an i ngaithiam ṭhan an i pom ṭhan cu an i vel hnu khan an i pom veve cu motor chuan an thaw an i pom i motor chuan lut kha i velh hnu tiang tiang an i pom ṭhan khawhmi kha ngaithiam si lo maw a ti cang. A si e ka ti cu kan ngaithiam na ngei maw ka ti. Kei ka lai lungput cu mi he kan i vel ahcun kum nga hrawng ka ngaithiam kho lai lo. Kum nga cu kum thum cu ka check ko lai. Ani ka minute pathum han rau lo. An i vel i an tho i an i pom i an kal. An i velh dih hnu in an i pom khawhmi kha an i ngaihthiam lo ngaihthiam lo ca ti an i ngaihthiam. Paul cu Khrihfabu cu ngaihthiam cu bia thluachuah an pemh tuk cu. I velh lo ding ti si lo, i ngaihthiam ding ti si ti si. Ka lungchung cun ka ka pemh lo nain a ning thei thiam khun cu ka khuaruah har ve ko. Khan kha ti khan cu hnu ahcun Min Song Presbyterian Church an ti members thong 30 an phanhnak kha zingka nazi pali in panga panga in paruk paruk pasarih thlacam cu si hoi ayong usu tong timi kha kan nih kha pali panga khan kan campi hoi an kan cam cam ve hoi cucu kan cam dih khan zingka panga kan cam dih khan tangah kan tum i rawl an kan dangh. Rawl an kan dang i cucu pastor pa te le Khrihfa upa nih rawl an kan dang i cu ahcun bia nan hal duhmi man cu tun hal u law an kan ti. E kei nih cu ka hal lo cun ka pong ṭhim cu pastor cu Philippines senior pastor bak cu si bar bu chon nih cu ka pong a ṭhu cang. I a ka ti ti kan hal piak lai maw kan hal piak lai maw ti cun kei kha ka khuaruahhar tuk cu mu. Korea ka hmuhmi paoh ka khuaruahhar lawng te si khi lawmhnak le nuamhnak phang ka ngei lo ka lungre he thei ka khuaruahhar nun cawn ding lawng te ka si kan hal piak lai maw ti zei na ka hal piak lai na hal dingmi ka theih na hal dingmi ka theih ti ora ka hal piak Bible sin kan hal atu ka hal dingmi hi keimah halmi si lo Kawlpa nih hal dingmi ka hal piak mi si Kawlpa nih hal piak hal piak zei ruang dah hi tluk in thluachuah nan co timi kha hal duh ti si Pastor pa nih a vun dir i kha asile ka leh lai mu tin. Atu cu nan kan halmi biafang zeiruang le hi tluk thluachuah nan co timi bia nan halmi hi Korea mi nih kan hal selaw kan let lai lo ti. Korea mi nih kan hal selaw kan let lai lo ti, kan let lai lo. Korea pastor le Korea Khrihfa upa le Korea Khrihfa bu dang nih zeiruang le hi tluk thluachuah nan co timi kan hal selaw kan let lai lo an ti Korea kan i let lo an ti. Atu na mah Philippines zong nih kan hal ka let lai lo a ti. Tu cu Kawlpa nih hal na ti caah ka leh lai mu tiah ti a leh. I Kawlpa nih hal ruang a leh cu si pathum a kan leh cu. I pathum a lehmi kha atu i ek ruh te hna hmunthur cher te hna lawng te khi si ko. Kan pastor pa hi ti ek a hmuh me ruh dih hmunthur hman cher dih aho man fial lo. Amah nih a cher dih. Kan biakinn hi pastor pa nih hmunthur a cher lai ti an ṭih tuk nak ah hin hmunthur cher nih cuh dih. Pastor pa nih hmunthur an hmuh lai ti an ṭih tuk hmunthur an hmuh ter lo. I kan biakinn le khrih tu member thong 30 hi pastor pa nih hmunthur a hmuh lai a cher lai timi kan ṭih tuk nak ah hin bawi zong chia zong kan i cuh dih a ti i atu ah kan chim hna lai mu ti atu atu breakfast an ei mi ah nan sibawi ṭhu pawl hi zo to ti minung 70 kan si sibawi ṭhu cu an ngam pek cu. Kan sibawi ṭhu ne kan ṭhu tar lawng te ne kan ṭhu cu nan sibawi ṭhu hi zoh tuah u zei bantuk minung dah nan ruah mu sibawi ṭhu pawl hi ti kan zoh i kei ngau kha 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 a chim hlan ah kan sibawi ṭhu ka zoh hna mu an sim lam te hna hi a man tam tuk mi an i hruk khi dollar thong 80 man te hna ting khat man te hna khan i kan i hruk an khop zong hi an thilri hi dollar ting khat ting hnih man lawng te si sibawi ṭhu kei nih ah Korea sibawi ṭhu an lak khat tam tuk rua an sim le man antique te khan an vun cu Korea sibawi ṭhu cu mirum lawng te pen si tiah ka rak ruah ve. Kan sibawi ṭhu pawl nan sibawi ṭhu pawl hi zo to zei bantuk minung nan ruah tiah an hohmanh kan let lo kan let lo zei ti hi pawl hi kan Khrihfabu ah a rum bikmi lawng te an si ti company pension le company mirum lawng te an si ti kan Khrihfabu ah tangdornak hmunhma an kawl an hmu kho ti lo i hi tal hi le kan pe un tiah ti kan zaangfah na sibawi kan ṭhuter mi si ti Khaizing i sibawi ṭhu kha rak kan zaangfah u law tiah an kan nawl caah kan bu i a rum bikmi le upa bik pawl kha tangdor nun an i cuhnak hmun hna tlawm tuk caah khan hihi kan pekmi hna a si. Cun kan vun zoh cu company uk ṭha pawl nih an kan sibawi ṭhu ti khan cun hmasa hmuh ning le a khat dih ti lo. Khat kan i ṭial, kaa ṭial ve. Kaa ṭial tikah khan hnu khan Philippines cu kan kir i Kawlram lei rak kir ding cu kan si. Cu i ek a ruhmi tette Philippines an va khan ṭhanmi nih khan Philippines nih thawngṭha chim an ka pek. I thawngṭha ka chim tikah an Kawl hon cun tuh ṭhi ding te an lung a ton tuk caah khan Kawlram an kan kirter ti lo. Meithla ni khan ni a kir dingmi kha meithla ni khan ni zong an kan kirter ti lo. Zarhpi ni a phung an kan chimter. Meithla ni sarih ah an kan chim ni riat ah an kan chimter ṭhan hoi. Ni 15 an kan chimter ṭhan hoi an kan kirter ti lo. I kha khan kan chim i ni 15 dih hnu khan kan kir Kawlram cu kan kir. I atu na chimmi kha Kawlram rak phanh tikah khan kei kha kha pawl kha ka hmuh ko nain ka cawn ko nain ka hmang colh kho lo. Ka hmang colh kho tikah ka hman colh kho lo tikah cun ka hman colh khawhmi te ka hman tikah khan mu atu na chimmi Laitlang lei te hna Kalim na rai thlacam piak le mizaw thlacam le mizaw damter lei kha cu ka vun hman khawh nain chunglei nun kha tampi kha ka hmang kho lo. Ka hman khawh lo tikah dusa tin Laitlang ka rat tikah minang i thleng hna seh ti ka duh tuk nak khan ka biachim pawl kha an i thlen ning he te tha ka chuah i keimah i tete khan ning mi kha a tham ti lo. Kha ti khan 96 in Laitlang ka rak chim ka rak chim 2004 ka phan. 2004 dang vun phanh tikah mizaw thla ka campiakmi le kan tuahmi pawl kha cu tampi kha cak um nain nun lei kha cawn awk an thei ve ti lo. Cawn awk an thei ve ti lo tikah khan event i tu i mizaw thlacam piak hna le CF te ka ratmi khi a donghnak le zeidah rak cang ti sen kei kha mizaw thlacam piak ah an ka chiah i zing khat ah minung 400 lengmang zarh khat chung ka cam piak. Cu tikah zingka paruk in ka cam lengmang zingka pahra tiang ka cam piak. Pahra ah khan mizaw thlacam za dih minung 400 za dih a dih cangka in lapphak tein ka dinter i pahra in cawnpiak nan ka thawk tan zan le pathum tiang ka cawnpiak hoi. Cun ka din ti kholh man hlan ah khan zan le paruk ah thawngṭha ka chim ṭhan hoi. Khati khan zan le ka ul hoi. Cu tikah cun khati khan kan um tikah khan zeidah ka ton ti si ahcun a rami pawl hi kum thum kum li kum ah ka cawnpiak tikah ka cawnpiak le a dammi hi hmai kum an zaw ṭhan lengmang. Ka cawnpiak ding hmai kum an zaw ṭhan lengmang tikah khan event ahcun hmual a va ngei nain nun an rak cawng ti lo. Nun an cawn lo tikah ka ruat i aw hihi nun an cawn ding ah hin keimah tete ka khanmi hi hmual a ngei. Curuang tete tu khang ning tiah ka ti tu hi tete khan dih usa ka pek. Cu tikah thlacam piak le kha ka ṭhumh cu si lo nain tete khan le kha mi zong an vun duh ve tikah khan tete khan le tu kan caan kha a dih tuk cang i thlacam piak le kha a ṭum thluahmah ko. A ṭum thluahmah i atu hi cu tete khan le nun a cawngmi an vun tam caah khan hi bantuk thlacam piak kha hlan lio bantuk thil kan sa ti lo ti lai cu. Sinain ka thlacam piakmi kha aa thleng lo. Aa thleng lo. I sinain caan kha mu. Tete khan le kan i cuh cang. Nuncawn le kan i cuh cang. Ya tu cu nuncawn le kan i cuh hnu ka vun hmuhmi cu nuncawn le tete khanmi nih minung tammi nun khi a cawnter ruang khin pakhat cun pahnihnak ka vun pemh ṭhanmi cu hi si. Kha i 1996 mizaw thla ka campiakmi a dammi le bantuk a tammi kha mi tampi nih an vun cohlan ve cang i rawl an ul ve tikah campiaktu an tam cang. Cun Laitlang lei kha tu hi mizaw thla campiaktu le bantuk damtertu an tam ve cang caah khan kei kha minung kan tam cang caah khan ti tete khan lei tu kha hmual ngei seh ka ti ka le ka ṭhial ve. I thlacam piaktu zong an tam, thawngṭha khamhnak thawngṭha chimtu zong an tam, khuaruahhar lei zong kan tam, mizaw damtertu an tam ve cang caah khan kei tu kha tete khan lei kha kaa ṭhial. Sinain kha kha lio ka rak tuahmi vialte kha ka thleng hlei lo, a thlen zong ka thleng lo, a ṭhum zong ka ṭhum hlei lo. Sinain caan tu kha ka caan nih khan a vei a ka tei cang i tu tete khan lei tu ka kalnak kha si. Tuzan zong campiak kho si ko, campiak kho si ko.